laꞈ ka taˆ leh paiˍ htaˇ k'o, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ te leh jawꞈ kuiˬ leh, oˇ hk'a gaˬ laꞈ ka taˆ kuiˬ hk'a gaˬ, chi a shu awˬ pon le, nawˬ ngaˬ awˬ pon awˬ hk'oˆ g'a piˇ ve awˬ ceuˬ le. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ kaꞈ te sheˍ yaˇ g'a suhˍ tawˆ la taˇ kaꞈ jawꞈ ve chaw nyi maˇ diˬ-o. A shaꞈ, yawˇ ve awˬ to chi nyi maˇ diˬ-o le. Chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o nyi maˇ diˬ-o. Lehˬ, shu chaw hk'aw teˇ g'aˇ yuˬ la leh awˬ leh meuˇ g'a hpuˇ dawˇ leh awˬ leh meuˇ suhˍ hpiˇ-ehˍ k'oˆ-e te leh, oˇ hk'e te ngaˬ hui mawˬ jaw tuˬ yoˬ le. Nyi maˇ diˬ-o le. Lehˬ, ngaˬ hui awˬ haiˬ, shu dawˇ haiˬ hk'aˬ ma k'oˆ tuˬ le mehˆ k'oˆ kaꞈ, lehˬ, ca ma law cawˬ lo kaꞈ awˬ leh meuˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve, htaꞈ nyiˇ naꞈ yuˬ htaˇ htaꞈ keu le, mvuhˇ shawˉ hk'aw naꞈ, mvuhˇ shawˉ hk'aw naꞈ leh 12 naˍ riˍ awˬ kaˍ cawˬ, yawˬ ehˉ teˇ hkeh, yawˬ ehˉ hk'a shuˍ te leh hkanˍ suh ve awˬ yanˇ leh oˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ Yoˇhanˬ caˉ taˍ leh, lehˬ, chiˇ baˬ teˇ maˬ cawˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ. 9 naˍ riˍ leh 12 naˍ riˍ chaw yaˇ Yoˇhanˬ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ keu ve, lehˬ, htaꞈ keu ve awˬ yanˇ, chaw yaˇ hpawˇ mehˍ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ 12 naˍ riˍ leh 63 naˍ riˍ awˬ yanˇ cawˬ hk'aˬ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh shehˆ naˍ cawˬ htaˇ awˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la sheˍ. Oˇ teˇ hkui yoˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve aˉ nyi yaˇ nyi leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ k'oˆ leh, oˇ teˇ hkui chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yuˬ leh, ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ponˬ keu ve teˇ hpaˍ ponˬ piˇ ve. Chi k'o, Awˬ pa chaw teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw te yaꞈ shehˍ hpaˇ, a htoꞈ ma leh chaw yaˇ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le venˇbaˆ k'oˆ ve pa taw, Awˬ pa htaꞈ shehˆ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo g'a hu daꞈ ve le. Yawˇ awˬ ca g'a cheˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kawˆ k'oˆ gaˬ baˬ-oˬ le. G'uiˬsha kawˆ ve tcuhˉ kuiˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha nawˬ geh 1 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ maˇ chehˇ la ve kawˆ k'oˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ tuˬ dawˬ hk'a ma teˇ ceuˬ le cawˬ htaˇ G'uiˬsha nawˬ geh maˇ chehˇ ve k'oˆ ve, lehˬ nawˬ geh teˇ geh maˇ chehˇ ve k'oˆ chi hk'e ma kawˆ kuiˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi a shaꞈ tuˬ, shaˉ g'a taˇ g'a cawˬ le, jaˇ mehˍ ve k'o le, G'uiˬsha kawˆ k'oˆ htaˇ, chi a law cawˬ lo ngaˬ hui 12 naˍ riˍ leh 12 naˍ riˍ 63 naˍ hk'a gaˬ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi piˇ-oˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ hk'oˆ tehˬ ve venˇbaˆ cawˬ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ piˇ-a cawˬ Awˬ pa cawˬ maˇ nyi laˇ-oˬ. K'oˆ ve htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, k'oˆ htaˇ, Awˬ pa-oˬ, Awˬ pa teˇ hkuˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'a te k'oˆ ve G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha chi hk'aˬ ma le, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ ma le, ngaˬ hui te yaꞈ shehˍ hpaˇ, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Awˬ pa g'a hpaˇ ve a shu k'oˆ le yaꞈ nyi. Awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'a leh yaꞈ nyi leuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka lo htaꞈ keu htaˇ, htaꞈ lo g'a htaꞈ keu le. Laꞈ ka shehˆ maˍ chi nawˬ nyi awˬ kaˍ lehˉ teˇ maˬ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ pawˆ cawˬ pawˆ nyi g'a cawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw leh, haiˬ jaˇ leuˉ ve chaw miˬ k'o, haiˬ jaˇ ve chaw, te poˬ te leuˉ jaˇ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ maˇ heˆ k'o, laꞈ ka hk'oˆ maˇ hkanˍ suh tcuh k'oˆ ve, Roˉmaꞈ ve awˬ liˇ, laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hkeu ve leh, awˬ tehˬ na haiˬ jaˇ ve chaw, chaw hk'awˇ chaw naˆ tiˉ hkanˍ suh k'awꞈ piˇ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma sheˍ le tuˬ le ve awˬ hk'oˆ, teˇ chi ma k'ai k'ai la chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hkanˍ chehˇ chaw k'awꞈ suh la ve na ve a le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ kuˬ tawˆ ve teˇ hpaˍ chi nyi teˇ htaˇ, oˇ nawˬ ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi nyi k'oˆ kaꞈ, chaw na k'oˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ piˇ guiˇ chehˇ kaꞈ chaw k'ai k'ai la chaw teˇ hpaˍ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ k'o shu a ga g'a k'o, laꞈ ka oˇ yaꞈ la kehˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaꞈ te leh G'uiˬsha-oˬ, yawˇ maˇ shehˍ hpu chehˇ ve, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ ve k'o bon lawˬ a piˇ ve le. Chi a law chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ g'a hkanˍ suh k'oˆ cawˬ sheˍ le cawˬ ve mehˍ. Chaw hk'awˇ awˬ kaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ shu chaw uiˍ la htaˇ lehˬ, awˬ ha htawnˍ gaˇ leh, da la hk'e laˇ, chaw uiˍ jawˇmawˇ ma la hk'e laˇ, na yawˇ hk'e laˇ la, awˬ ha ca htawnˍ la le. Yawˇ geh teˇ geh awˬ ha g'a htawnˍ ngaˬ hui a awˬ ha hk'oˆ a shu k'awꞈ k'awꞈ oˇ sheˍ le g'a leh awˬ ve hk'oˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ a shu teˇ g'aˇ awˬ chaw uiˍ piˇ le, lehˬ lawˬ leh paˍ geh awˬ ha ca luˉ htawnˍ ve cawˬ laˇ le. Maˇ cawˬ. Chaꞈ lehˉ k'awꞈ chaꞈ cawˬ le. Oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ chaw hk'awˇ chaw naˆ lehˬ nyiˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo g'a hkanˍ ve k'oˆ cawˬ. Nyiˇ g'aˇ k'o, shu na g'aˇ paˍ awˬ hk'oˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ meꞈ hponˇ miˬ jaˇ-oˬ. Chi hk'a peu-eˬ chaw nawˬ ngaˬ awˬ pon lehˬ awˬ hk'oˆ g'a piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, 12 naˍ riˍ leh 3 naˍ riˍ k'o G'uiˬsha kaꞈ yawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ga maˇ g'a-o le. Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ awˬ caˆ cheˆ k'ai ve, le, ca pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ leh iˉ kaˆ shiˉ ve k'o naˆ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyiˇ g'uˇ aꞈ kehˉ juˆ ve, suh leh iˉ kaˆ tawˆ la ve le. Leh awˬ leh meuˇ chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ nyi leh maˇ suh leh pa taw, yawˇ ve tawˇ ve hkui tcuhˉ ma g'a tawˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh la k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a dawˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ k'ai ve hk'aw nyi le, dawˇ k'ai ve yawˬ ehˉ nyi k'oˆ kaꞈ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ bon maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ ve. Chi ngaˬ hui hk'aˬ ma taˇ nyi shawˍ jaˇ le, tawˇ hkawˇ le. Ca pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw hk'awˇ tawˆ pehˍ k'o, g'a suh leh chaw chi ma ve taˍ tehˆ ve chaw uˉ suhˉ cehˇ, shu aꞈ k'o chi hk'e oˇ hk'e te g'a ceˇ yaꞈ nyi awˬ teˇ nyi chi ve tiˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi hk'e ve chaw haiˬ chaw luˬ piˇ teˇ hpaˍ chi hk'e lo yawˇ g'a kaꞈ suh ve laˇ, g'a kaꞈ suh ve law ma le. Hk'aˬ ma chi ve jaˇ tuˬ leh, chi hk'e taw htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ awˬ e kaꞈ nyi maˇ haˉ te awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ paˍ nyi teˇ g'aˇ htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ nyi tuˬ maˇ te, awˬ e kaꞈ Maˍriˆ kaꞈ nyi maˇ haˉ ve le awˬ yanˇ chi k'o. Chi pa taw liˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui chi ceh tiˉ maˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh awˬ leh meuˇ shaˉ hkawˇ e taˇ hk'aˬ lo k'ai leh, miˬguiˬ awˬ hawˉ suh mvuhˇmiˬ k'ai ve, suh mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ le, suh mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ, awˬ yawˇ venˇbaˆ hpawˇ a le, suh mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Eˇfeˇsuꞈ 4 ka naˉ 9 te leh, ngaˬ hui 16 hk'oˆ 16 ehˉ 16 ceh, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn teˇ hk'oˆ a mehˍ le, suh mvuhˇmiˬ hk'aw k'ai ve awˬ lawn caˉ taˍ leh, chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ yonˍ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ nawˬ te yaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ ve co ha k'oˆ bon naˆ awˬ hk'aw gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ngaˬ venˇbaˆ g'a hkanˍ k'oˆ leh, aˬ laˬ hk'e te nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ k'oˆ ve chi, awˬ hpfuhˇ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ ma hk'aˆ le k'o naˆ, chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, yaꞈ nyi leh ceh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hui yaꞈ k'aw tuˬ k'o ngaˬ hkanˍ k'oˆ le, hkanˍ k'oˆ chaw hk'awˇ chaw naˆ tsuhˇ cawˬ leh, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ mehˆ ngaˬ haꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ ve chi nawˬ yaꞈ taw chehˇ la k'o ceˇ, teˇ nyi Awˬ pa ve g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ, nawˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ taw tuˬ yoˬ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ tehˬ na yonˍ laˇ k'o yonˍ ve, nawˬ suh G'uiˬsha meuˇ gaˬ la maˇ gaˬ sha. Laiˉ pawˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˍ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve maˇ yaˇ sheˍ le. Lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ g'a sheˍ kaꞈ maˇ ve. Lehˬ chi a k'o tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a k'o teˇ hpaˍ yaꞈ taw ve teˇ awˬ lawn Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o teˇ hpaˍ shaˍ laꞈ hpehꞈ la k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ chehˇ ve. Lehˬ ngaˬ hui teˇ cawˬ k'oˆ daꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ kaꞈ cawˬ ve. Lehˬ laiˉ pawˆ lehˬ ngaˬ hui maˇ haˉ taw pa taw lehˬ awˬ to oˇ chi hpaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chi mawˬ mawˬ ve. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ suhˍ ngaˬ yaꞈ taw lo ngaˬ hpehꞈ yaꞈ taw tuˬ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Teˇ hpaˍ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ g'a piˇ yaˇ pa taw, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ, yaꞈ nyi venˇbaˆ kanˇ paˆ ponˬ ve, neˇ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ ponˬ ve, bon naˆ awˬ ponˬ ve, leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ awˬ bon hk'oˆ awˬ bon teˇ ceuˬ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh piˇ laˇ awˬ bon chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve. Chi a pa taw ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'aw hk'aˬ k'oˆ le, yaꞈ nyi awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ peuˬ ve nawˬ ve awˬ to chi le nawˬ ve mawˇ maˇ heˆ ve. Nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˇ yonˍ peuˬ chaw k'o nawˬ ve awˬ to chi le nawˬ ve mawˇ maˇ heˆ ceˇ. A shu mawˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˇ, Awˬ ha hpu ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chehˇ leh Awˬ ha hpu bon yehˬ ve. Chi a pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawˇ hpehꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ceh k'oˆ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'e hk'a shuˍ ngaˬ hui nyi g'awˬ puiˉ tuˬ, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaˇ hk'a shuˍ leh kaˇ puiˉ tuˬ Awˬ pa tawˇ hkawˇ a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ dawˬ loˬ, awˬ lawn nawˬ mawˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ Awˬ ha hpu ve bon yehˬ te luˬ a k'oˆ chi teˇ g'aˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ te luˬ k'o nawˬ ngaˬ k'awꞈ te luˬ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi daꞈ ve ceh Awˬ ha hpu ve bon yehˬ te luˬ chehˇ pa taw, luˬ chehˇ ve maˇ cawˬ laˇ ngaˬ hui. Suh ve teˇ pawˆ maˇ Awˬ ha hpu bon yehˬ te luˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve maˇ cawˇ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ te chehˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha k'o nawˬ awˬ to chi chiˇ aꞈ leh bon lawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na leh co hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, chi teˇ maˬ nyi ma chi a shaꞈ teꞈ lo meuꞈ ve shiˉ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve teˇ pawˆ htaˇ, awˬ lawn k'o bon yehˬ nawˬ te luˬ chehˇ law. Lehˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, chi a pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ co hk'oˆ ve a shaꞈ teꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ liˇ teˇ maˬ hk'e ceh nawˬ peu chehˇ te chehˇ ve, te tehꞈ k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, chi teˇ maˬ nawˬ awˬ hk'aw lo bawˬ k'ai ve teˇ bon yehˬ, bon yehˬ yuˬ k'ai ve teˇ htaˇ bon lawˬ kuiˬ hpehꞈ la leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ k'o awˬ ha hpu bon chi yuˬ k'ai teˇ htaˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ bon lawˬ ve Liꞈ hpu nyi tuˬ Liꞈ hpu henˇ tuˬ, teˇ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui bawˬ leh te maˇ g'a awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui hk'aw cawˬ chehˇ ve, chi awˬ ha hpu bon yehˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ te yuˬ chehˇ awˬ ceuˬ. Teˇ hpaˍ chi pa taw G'uiˬsha yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ maˇ heˆ pa taw lehˬ, nawˬ ve mawꞈ k'aw te leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ g'a ve mawꞈ k'aw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ hpfuhˇ piˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca tehˆ nyi maˇ g'a, ca shawˍ nyi maˇ g'a. Chi pa taw awˬ hpfuhˇ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ awˬ bon chi htaꞈ nawˬ yaꞈ nyi hk'a leh awˬ hpfuhˇ teh leh taꞈ uiˍ leh yawˆ yan leh, leh a shaꞈ teꞈ hk'e lo yaꞈ nyi ngaˬ chaw teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh k'o G'uiˬsha bon